Ырӑ каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ӗҫӗ те, шалӑвӗ те ҫук. Паян Чӑваш автотранс пӗрлешӳре тӑрӑшакансен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Продукци туса илесси ӳсӗ. Шупашкар районӗнче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Юрлама та тутлӑ апат пӗҫерме те ӑста. Тӗп хулара асаннесен илемлӗх конкурсӗ иртрӗ. Чӑваш автотранс пӗрлешӳ ӗҫлекенсене 7 миллион тенкӗ шалу тӳлесе татман. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем темиҫе уйӑх ӗҫсӗр лараҫҫӗ. Вӗсене административлӑ отпуска янӑ. Пассажирсене турттаракан республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри панкрута тухнине ҫирӗплетсе кӗҫех суд йышӑну тумалла. Чӑваш автотрансра вӑй хунисемпе паян яваплӑ ведомствӑсенчи ертӳҫӗсем тӗл пулчӗҫ. Чӑваш автотрансра ӗҫлекенсен пӗрле пухӑнмалли сӑлтавӗсем юлашки вӑхӑтра савӑнӑҫлӑ мар. Нарӑс уйӑхӗнчен предприятире панкрут умӗнхи сӑнав пырать. Хӑш-пӗр автобуса усламҫӑсем тара илнӗ. Темиҫе ҫын ӗҫ улӑштарма пултарнӑ. Ҫапах та чылайӑшӗ хӑй усӑсӑр пулнине туять. Халь ним те тумастпӑр, вӑт ӗҫсӗр ларатпӑр. Ӗҫ памасть, гараж хупасшӑн. 6 июля отпуска кайнӑ та унтанпа ӗҫлемест. Административно янӑ хыҫҫӑн июльский тӳлемен пире. Все откладывают, что укҫа ҫук теҫҫӗ. Отпускной пан та унтанпа пӗр копейка та илсе курман. А мӗн калаҫҫӗ вара? Мӗн калаҫҫӗ? Административный все. Кӗтеҫҫӗ, наверное, чтобы эпир уволился. А пирӗн увольняться ӑҫтан каймалла? Вӑтӑршар ҫул ӗҫленӗ ҫынсен ӑҫта каймалла? Ӑҫта аллӑ хыҫҫӑн ӑҫта илеҫҫӗ пире? Пассажирсене турттаракан опытлӑ водительсем ҫӗнӗ вырӑн шыраса нушаланмӗҫ тесе шантараҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра. Вӗсем халӗ Чӑваш автотрансӑн маршручӗсемпе ӗҫлекен усламҫӑсем патне вырнаҫма пултараҫҫӗ. Ыттисен вара лару-тӑру кӑткӑс. Кредит тӳлекенсене, пенси ҫулне ҫывхарнисене ӗҫсӗр юлни уйрӑмах йывӑр. 805 ҫын таранччен кӑларса ячӗҫ ним ҫинчен шухӑшламасӑр. Пире если каланӑ пулсассӑн увольняться тумалла или ӗҫлеме урӑх памаҫҫӗ тесе каланӑ пулсан тӗрӗслӗх пулнӑ пулсассӑн эпир ҫак ҫул ҫине ӳкместӗмӗрччӗ. Халӑх пурте ӗҫлесшӗн, пурте министр пире ҫавӑн пек каланӑ. 15-мӗш, 16-мӗш числара табельсене хупаҫҫӗ, кашни уйӑхра укҫа вӑхӑтра илетӗр. Вот теме кӗтсе пурӑнатпӑр хамӑр та пӗлместпӗр. 250 миллион ытла кредит парӑмне тӳлесе татайманнипе чиновниксем Чӑваш автотранса тӗп тума йышӑннӑ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсемпе тивӗҫтерекен тупӑнманни юлашки тумлам пулнӑ, ӑнлантарчӗ транспорт министрӗн ҫумӗ Сергей Яхатин. Ҫавах та кунта ӗҫлекенсем вӗсемпе тан усламҫӑсем йышлӑн ҫула тухни патшалӑх предприятине самай ура хунине палӑртаҫҫӗ. Темле пулсан та влаҫсем предприяти шӑпине татса панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра суд ҫакна саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗплетмелле. Ӗҫлекенсем вара авӑн уйӑхӗн 20-мӗшчен административлӑ отпускра пулаҫҫӗ. Вӗсене ҫитес икӗ эрнере утӑ уйӑхӗнчи ӗҫ укҫине тӳлесе татмалла. Предприяти пурлӑхне сутса пӗтерсен ҫурла, авӑн тата чӳк уйӑхӗсенчи шалӑва саплаштарма шантарнӑ транспорт министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Владимир Синдеев. Паян Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи полномочиллӗ представительне уйӑрса лартнӑ. Ҫак тивӗҫе Игорь Комарова шанса панӑ. Кун пирки ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин указ кӑларнӑ. Ҫӗнӗ полпред Саратов облаҫӗнчи Энгельс хулинчен вӑл Мускав патшалӑх университетӗнче экономист специальноҫне алла илнӗ. 2015-мӗш ҫултан Роскосмос патшалӑх корпорацийӗн генеральнӑй директорӗнче тӑрӑшнӑ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен Раҫҫей вӗренӳ тата наука министрӗн ҫумӗ. Асилтеретӗп, унччен Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пулнӑччӗ. Ҫурла уйӑхӗнчен вӑл Раҫҫейӗн Беларуҫ Республикинчи чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ял хуҫалӑхне ултӑ миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Ҫакӑ 80 пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Вӑл шутра пӗтӗмпе 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх фермӑсем хута ямалла. Шупашкар районӗнче пыракан ӗҫ-хӗлпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Альдеевский агрофирмӑра кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх шутне пысӑклатас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫре чикӗ леш енчи тата хамӑр ҫӗршывра вӑйлӑ аталаннӑ хуҫалӑхсен опычӗпе тата технологийӗпе усӑ курӗҫ. Проект хакӗ 225 миллион тенкӗ. Ҫӗнӗ витере 400 ытла ӗне вырнаҫӗ. Вӗсем тӗкӗшесрен шалти картасене анлӑрах тунӑ, вентиляци тытӑмне ҫӗнетнӗ. Чӳречесене ҫӳллӗрех вырнаҫтарнипе те сывлӑш лайӑхрах куҫать. Ку вӑл анлӑ ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна. Кунта ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут Чӑваш Республикипе датчиксем лартаҫҫӗ. Мӗнле те пӗр датчик опознавания охоты тетпӗр. Эпир ӑна тоже тахҫантанпах кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен пысӑк сӑвӑмсемпе йывӑр ӗнесене сыхласа ҫитермешкӗн. Ҫӗнӗ программа пулать тата кивӗ витере пирӗн программа тоже ҫӗнетрӗҫ пӗлтӗр. Кӑҫал вара тата ҫӗнӗ опцисемпе пулаҫҫӗ. Ӗҫе пӗтӗмпех механизацилеме тата автоматизацилеме палӑртнӑ. Тислӗке хытӑ тата шӗвек пайсем ҫине уйӑрӗҫ. Хытӑ фракцине уйӑрса юлать те шӗвеке лагунӑна уйрӑлса каять. Ҫав шӗвекне кайран уйсенче усӑ курасшӑн. Хытӑ фракцине типӗтсе ӗнесем айне сарса памалли тӑвасшӑн. Мӗн палӑртнине пӗтӗмпех туса пӗтерсен хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 770 пуҫа ҫитӗ. Ҫулталӑкне вара 3500 тонна сӗт суса илесшӗн. 3 миллиард ҫурӑ пӗтӗм инвестиципе пуҫтарӑнать, ҫавна яхӑн. Вот пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Ҫак цифрӑсем вӗсем питӗ пысӑк цифрӑсем. Паллах, ҫакӑн чул ӗҫ тусан пирӗн эпир кӗтетпӗр ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пуласса. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем кӑҫалхи ҫулпа палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн 250 ҫынна яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем туса памалла. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ тепӗр проект Чеба Милк пӗрлешӳре пурнӑҫланать. Кунта энергипе тухӑҫлӑ усӑ курмалли ферма хӑпартаҫҫӗ. Витери административлӑ пӳлӗмсене выльӑх-чӗрлӗхрен тата сӗт сивӗтмӗшӗнчен пулакан ӑшша ярӗҫ. Атлашевский кооператив ертӳҫи Сергей Анчурин каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал технологи хальлӗхе республикӑри пӗр хуҫалӑхра та ҫук. Коровникӗ 600 пуҫ валли. Кӑҫал ӗнтӗ эпир кӗркунне тепӗр ик уйӑхран выльӑхсене кӗртесшӗн ҫак мӗне коровнике. Ҫумӗнче доильный зал туса пӗтерӗпӗр тоже выльӑхсем сума. Ну, кунта технологисем нумай. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе пӗтӗмпе 42 проект пурнӑҫланать. Вӗсен хакӗ 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ. Вӗсенчен 22-шӗ фермер хуҫалӑхӗсем туса пыраҫ. Кунта эпир ӗнтӗ фермер хуҫалӑхӗсене пулӑшатпӑр кашни ҫул. Кӑҫал та вунултӑ пуҫлакан фермер илнӗ ҫак поддержкӑна, 9 ҫемьеллӗ фермерсем илнӗ. Ҫак программа малалла та аталанса пырать. Тепӗр 20-шӗ вара пысӑк хуҫалӑхсенче. Пурӗ пӗрле хушсан кӑҫалхи 2018-мӗш ҫулта 7000 ӗне выльӑх тӑмалли фермӑсем строить эпир. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Чӑваш Енри миҫе вӗрентекен Раҫҫейре чи лайӑххисен шутӗнче тата асаннесен илемлӗ конкурсӗнче мӗн тӗп вырӑнта. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Новинка от Петровского! Баранки Петруни, сдобные и ванильные. Всего 25 рублей. Петровский. На страже качества. Аван ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр. Студире Александр Осипов, программӑн генеральный партнерӗ Петровский ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинат. Авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра уяр ҫанталӑк. Ҫил хӗвел тухӑҫ ҫинчен ҫеккунтра пӗр 3 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 24 градус ӑшӑ, Шупашкарта та 24. Атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ 754 миллиметр сывлӑш нӳрӗк 42% таран. Вӑхӑтра тӳленӗ парӑм кивҫен ыйтма вӑй парать тет. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. В старинном рецепте секрет чуда хлеба хранится. Сила его в трех видах муки таится. Для бодрости льняная, для пользы полбиная и для вкуса ржаная. Не зря про него в народе легенды слагали, а мы его хлеб посадный назвали. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫейри чи пултаруллӑ вӗрентекенсенчен тӑххӑршӗ Чӑваш Енре ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыври конкурса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн пӗтӗмлетнӗ, мала тухнӑ педагогсене 200 000 тенкӗпе хавхалантарма йышӑннӑ. Тӳресем вӗсен иртнӗ виҫӗ ҫулти ҫитӗнӗвӗсене тата ачасене вӗрентессинче ҫӗнӗ майсене аталантарнине шута илнӗ. Ҫавӑн пекех педагогсем хальхи технологисемпе мӗнле усӑ курнине тӗпченӗ. Чи пултаруллисен йышне Етӗрне, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Вӑрмар районсенчи тата Шупашкарти вӗрентекенсем кӗнӗ. Аса илтеретӗп, Раҫҫей Президенчӗн премине 2006 ҫултанпа параҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта конкурса Чӑваш Енрен 2000 ытла педагог хутшӑннӑ, 539-шӗ лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ юрӑ шӑрантарчӗҫ, такмаксем каласа ташларӗҫ, капӑр тумтир кӑтартрӗҫ. Шупашкарта аслӑ ҫулхисен илемлӗх конкурсӗ пулчӗ. Унта 75 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Тӳресене вӗсем мӗнпе тыткӑнланӑ, кун пирки сюжетра. Раиса Токмакова 78 ҫулта пулин те халӗ те вӑр-вар. Ташлама, юрлама кӑмӑллать, уйрӑмах такмаксем калама ӑста. Илемлӗх конкурсне вӑл пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Кӑштах хумхантӑм паян пӗрремӗш конкурсра эпӗ. Но ытти ҫӗртре яланах юрлатӑп, яланах мӗн чухлӗ пурӑнап, ҫавӑн чухлӗ юрлап ӗнтӗ эпӗ. Но паянхи кун темшӗн эпӗ ытларах хумхантӑм темелле. Но лайӑхах пулать тесе шутлатӑп. Ҫакӑнти социаль работникӗсем пире питӗ пулӑшрӗҫ. Пур енӗпе те, кунти директор та, Московскинчи любитель песни эпир ҫӳретпӗр, унсем те питӗ пулӑшаҫҫӗ. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртрӗ. Малтан хӗрарӑмсем хӑйсем пирки каласа кӑтартрӗҫ, унтан пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе конкурса ҫиччӗн хутшӑнчӗҫ. Пурте вӗсем ҫулӗсене пӑхмасӑр хастар та пултаруллӑ. Килте ахаль ларма юратмаҫҫӗ. Кашниех вӑхӑтне кӑмӑлне каякан ӗҫпе ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах дизайнпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Нумай пулмасть вӗсем тӗп хула уявӗнче иртнӗ мода кӑтартӑвне хутшӑннӑ. Унта хӑйсем ӑсталанӑ тумтирпе, капӑр кӗпесемпе, чаплӑ шлепкесемпе паллаштарнӑ. Паянхи конкурс вӑл пирӗн ӗнтӗ пӗрремӗш конкурс мар. Тӗрлӗ конкурссем эпир ирттеретпӗр. Спорт енӗпе те пирӗн тӗрлӗрен конкурссем, эстафетӑсем пулаҫҫӗ. Вӗсем чунтан хутшӑнаҫҫӗ. 80 ҫула ҫитнӗ ҫынсем пирӗн шпагат ҫине лараҫҫӗ. Театр модинче хӑйсем мӗн тӑваҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ хитре япаласем тунисене. Чӑнах та ҫавсене пӑхсассӑн вӗсемпе татах та ӗҫлес килет. Вӗсем пирӗн питӗ маттур вӑл. Конкурсӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче ветерансем тӳресене апат-ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Паллах, тӗрлӗ кукӑль, икерчӗ асаннесенчен кам тутлӑрах пӗҫертӗр. Пултаруллӑ ҫынсем пур енчен те ӑста тесе ахаль каламаҫҫӗ. Чунпа ҫамрӑк, пурнӑҫа юратакан ветерансем ыттисене те ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Екатерина Янгалакова. Пирӗн телерадиокомпани республикӑн сывлӑх сыхлавӗн тата информаци аталанӑвӗн министерствисем, районсен администрацийӗсем сывлӑх хумӗ ҫинче ятлӑ пӗрлехи телерадиодесант ирттереҫҫӗ. Уяв малтанах Елчӗк халӑхне пухрӗ, ыран вара Етӗрне хулинче пулӗ. Акци пӗтӗм Раҫҫейри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен «Россия», «Россия-24», «Радио России» телерадиоканалсен Чӑваш Республикинчи кӑларӑмӗсем пирки халӑха анлӑрах пӗлтерес тӗллевпе иртет. Уяв программи анлӑ, тӗп вырӑнта медицина ӗҫченӗсен ӑмӑртӑвӗсем. Етӗрнене тӗрлӗ енӗпе тупӑшма Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк тата Етӗрне тӑрӑхӗсенчи медицина ӗҫченӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне кун йӗркинче куракансене хавхалантармалли тӗрлӗ вӑйӑ конкурс, хӑнасене Надеждӑпа Анатолий Никитинсем, Янташ ушкӑн тата Етӗрнери пултарулӑх коллективӗсем хавхалантарӗҫ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе уяври ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑнакансене хаклӑ парнесем кӗтеҫҫӗ. Сывлӑх хумӗ ҫинче акци ыран Етӗрнери Труд стадионта 12 сехетре пуҫланать. Ӑна чӑваш телевиденийӗпе радио кӑларӑмӗсене ертсе пыракан Валентина Михайловпа Александр Осипов йӗркелесе пырӗҫ. Телевидени, телестудисем пирӗн Чӑваш Енре те халь нумай. Эпир ку енӗпе пуян. Анчах та тем тесен те патшалӑх телерадиокомпанийӗ тӗп канал. Мӗнпур халӑха пӗрлештерсе тӑракан япала. Эсир пире куратӑр, эпир сире курмастпӑр. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗрлӗ шоу-программӑсем, пӗрле куҫа-куҫӑн курӑнмалли япаласем нумай ирттернӗ-ха ӗнтӗ йышпа пӗрле пухӑнса уявсем. Ку ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫак сывлӑх программи, сывлӑхпа ҫыхӑнтарса ирттерекен ҫавӑн пек пысӑк уяв. Эпир ӑна пӗрремӗш хут халь Елчӗкре ирттертӗмӗр, ах халь ӗнтӗ пыратпӑр Етӗрнене. Ҫавӑнпа та пурне те ыран шӑматкун 12 сехет тӗле Труд стадиона Етӗрне хулине чӗнетпӗр. Пирӗнпе пӗрле тӗл пулма. Медицинӑра ӗҫлекенсен спорт енӗпе палӑрнӑ чи вӑйлӑ ушкӑн вара юпа уйӑхӗнче Шупашкарти финалта тупӑшӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфирта тӗл пуличчен.